Сан хьоме нана, ас хьоьга доьху. Баккъалла а хьоьга сайн къинтӀера ялар доьху ас, сан хьоме нана. Со кийрахь лелочу заман чохь хьайна хилла йолуш йолчу халонна. Иштта хьоьга къинтӀера ялар доьху ас, сан хьоме нана, со дуьнен чу волучу хенахь хьайна хилла болчу лазамна. Хьоьга сайн къинтӀера ялар доьху ас, сан хьоме нана, со жима волчу хенахь, со цӀанвечу заман чохь, суна тӀера бедар хийцочу заман чохь хьуна хилла йолчу халонна, ницкъанна. Хьоьга сайн къинтӀера ялар доьху ас, сан хьоме нана, буьйсанан заман чохь мерзачу набарх хьо сама а йоккхуш, хьо набарх а йоккхуш, ас хьо самаяккхарна. Со буьйсанна вилхина заман чохь набарх а юьйлуш, гӀийла сан агана тӀе а тийжаш, набарна Ӏуьнкар а йохуш, ахь сан ага тахкош, хьуна хилла йолчу халонна. Хьоьга сайн къинтӀера ялар доьху ас, сан хьоме нана. Иштта хьоьга къинтӀера валар доьху ас, сан дада, баккъал АллахӀан дуьхьа суна дукха везаш верг. Со дуьнен чохь воккхахила волавелча, со зима чохь дуьйна, со кхио гӀерташ, со кхаба гӀерташ, суна рицкъ даккха гӀерташ, хьуна хилла йолуш йолчу халонна сайн къинтӀера валар доьху ас хьоьга, сан хьоме да.